ryawe riravuga ngo naje mu isi ndi gusa nzosubira mu nda yayo ataco njanye, ariko turagushimira yuko ushobora kuduha tugenda dufise ivyo dutanga n'ivyo dusigaza tukiri muri yo. Turagushimiye yuko mu gihe ataco twazanye ariko ushobora kuronka ico haduhera, dushobora kuronka ico haduhera wakirisha ikanwa ryacu. Turagushimiye ngene dutunze. Ishimwe ni ryawe, turakoranye tugushima, twari kugushimisha n'ibindi vyinshi gusumba ivyo, ariko turagushimiye ko umutima umenetse uhimbara gusumba ibimazi, kuko ukumviye akurutira ugushikaniye amashikanwa y'amapfizi, naho nyene navyo ubikoze mu kumvira ubimushimira. Turasengera umutima ugukunze, turasengeye umutima ukubaha, turasengeye umutima ukwiha, turasengeye umutima ubohotse, turasengeye umutima utaguma wigungiyeko, turasengeye umutima uryoherewe gusa nawe, turasengeye umutima ufise umwete nk'uwawe. Uduhezagire muri iri koraniro, tugumye mwami inzira yawe yera kandi igororotse, n'ubutumwa bwiza tubwirwa utubere ubw'iwawe nyene, kuko waje kudushirira ikanguro mu mitima yacu, kandi waje kutumenyesha mwami yuko abarindwa barekuwe, yuko imbohe zibohotse, yuko impumyi zibona, yuko amaprison yapfunguwe. Nuhabwe icubahiro, co gituma natwe twakiriye ukwidegemvya no gukayangana bikuvako. Ijambo riravuga ngo ntitugende nk'imburabwenge, natwe turasenze ntitugende nk'imburabwenge. Zabwiwe yuko prison yuguruwe, ariko agahinda kiwe bahora kakabagumamo, kakabagumiza mu gasho, kandi agasho kuguruwe. Turagusavye ubwenge bwo kuva muri prison, kubera prison yaruguruwe. Turagusavye ubwenge bwo kuva muri prison, kubera prison yaruguruwe. Haleluya. Udafise ubwenge nta busabe, kandi abusabe yizeye ngo Imana itanga idaterana imirabo izobimuha. Kandi turagushimiye yuko dusavye ikintu cyose gihwanye n'ivyo ugomba twumva, turakiriye mwami, turakiriye ubwo bwenge bwo gusohoka aho twugaraniwe n'umwansi. Turagukomeye amashi izina ryawe ryera Yesu. Amashi n'undi n'ikugarukeko, we n'inshuti murikira, we mahoro yacu Yesu Kristo, none Imana nzima, Imana y'igicumuro. Wezagire ikoraniro, nawe uhezagirwe muri ryo, mu izina ryawe ryera Data wa twese, Umwana na Mpwemu Yera dusenze. Amen. Amen. Yesu ashimwe. Twakire ubutumwa bwiza, nanje ndabaramukije amahoro y'Imana mu izina rya Yesu. Jambo
rigakesha ijoro